Ay, may camera na. Software versus titular. Kulay-kulay na lang. Yan natin. Papakagat. Hey! Batang Tondo, laban Batang Santa Ana. Yan. Pwede naman sigila, no? Pwede. Pwede po. Ay, may tumbok. Marunong eh talaga. Ay, bajate. Sama. Madilim. Ilawan. Hey! Alam ko, nakaharap ka. Kel, ikaw na bahala dyan, Kel. Ginabi. Batang Santa Ana. Ayan na. Hoy, papalaki ng pusta. Alam ko na yan. Borax. Ay, borax. Lagyan. Dami na nga daw eh. Marami. Ano eh, lumalagkit kahit malamig. Ay, dagdag, alam niya. Alam niya. Magiging viral ka. Batang Santa Ana versus Batang Tondo. Grabe combination. Tambol. Uy, parati. Ante, sakura pa, limi. Tabon. Baby sukal. Saka ano? Uy. Bukas papasok. Bukas mo daw pasok. Hey! Uy, butas lang. Ulo lang. Hindi ko ipapasok ng buo. Wala. Kinakabahan ako eh. Parehas pakagat. Ubus na. Minaloob. Isa. Down. Break. Uno, break. Kumipinta, no? Kumipinta, bayaran to. Thank you. Hindi na kita pahirapan eh. Busana oh. Sayang. Wala. Uy, blessing. Blessing mayaman. Nakita mo ba si Amang Karina? Talawit oh. Talawit. Tumatama. Siyempre pala na ako. Bachat. Bachat. Alam niya eh. Wala. Masargo na yan. Chichi, turuan niyo mag-pool. Ma'am. Minasi. Uy, minase oh. Ayun na, Ayun na, ubus na. Lapit-lapit mo na sa'yo, Yorme. Mamaya, ubus na yan. Matagal-tagal yung video nito. Pasok mo, Yorme! Para sa'yo. Wala pa plangka. Alam plangketa ha. Wanahan yun. Si Gidaw. Excuse me. Magigiran. Yun! Wala. Isa. Wala na. Excuse me din. Excuse me din. Mamatira pa na ito yan. Sabagay. Papalis yan. Yun oh. Ayun na. Ayun na. Ayun na, pinintahan na. Ayun, kaya si Yorme. Nako, sibak na.
Tigit. Akay. Marunong. Uy! Ang galing yun. Hindi makapag-pectus, plastic eh. Kahoy kaya. May friction. Plastic walang friction. Oh, bachat. Bachat. Dikit. Hindi na raw. Partida na raw pa. Okay na. Partida na raw. Wala eh. Doblete. Excuse me. Galing. Manok na yun eh. Galing. Sok pa sana. Ayun na. Nadali. Home court eh. Comfort. Sumablay. Wow! Magmerienda kayo. Yeah! Talo ko, di ako magtotong. Thank you, Yorme! Kayo, bala kayo. Pamerienda yun. Pare. Pre, talo tong. Yorme tayo ha. Yorme talaga. Two Jones, pare. Pare ha, tulungan nyo. Alam na yun. Ibalik si Yorme. Sabi mo tayo, tinalo mo si Yorme. Tinalo mo si Yorme. Parang kang papa ko. Yorme tayo ah. Yorme! Ano nangyari? So, good morning po. Good morning sa inyo ha. Madaling araw na. Mukhang naka-duty ka sa barangay, Chairman Franco ha. Sige. Mars. Pare. Opo, yan ha. Maraming salamat po sa nanood. Thank you. Good morning po, Kapitanaan. Thank you, pare. Oh, that's Yorme. Oo, pero nagtong ako. Okay.